Potrzebujesz nas w skromnym szyku nazw, oczekując aż szmer rozrusza gwar i powtórzy się, zapętlając krąg, docierając tam, gdzie nie dotarł żaden błąd. Gdy powraca strach, spoglądamy niepewnie wstecz. Czy wystarczy sił, by przed niczym nie cofać się? I jednym ruchem spraw, by mógł naprawiać świat, dostrzegam błędy i oddalam gniew. To nie jest czas, by tak bezczynnie stać. Unieśmy się, ocalmy resztki wnet. Gdy czegoś bardzo chcesz, nie poddawaj się, nie bój się kolejnych zmian. Jeśli bardzo chcesz zmienić życia sens, nie poddawaj się, stawiaj wyższy cel. Chcesz wciąż dotrzeć tam, skąd nie wraca się, obciążając zmysł, wiodąc bacznie prym, bez uścisków i pożegnalnych słów. Mamy sygnał, by znów wywołać cud. Gdy powraca strach, spoglądamy niepewnie wstecz. Czy wystarczy sił, by przed niczym nie cofać się? I jednym ruchem spraw, by mógł naprawiać świat, dostrzegam błędy